Lectio actum apostolorum. In diebus illis cum adduxis et ministri apostolos statuerunt in concilio et interrogavit eos princeps sacerdotum digens: non precipiendo precipimus vobis ne doceteris in nomine Isto, et ecce replevisti Hierusalem doctrina vestra, et pultis inducere super nos sanguinem hominis istius. Respondes autem Petrus et apostoli dixerunt: obedire oporte Deo magis quam hominibus, Deus Patrum nostrorum suscitavit Iesum, quem vos interemistis suspendentes in ligno, unc Deus principem et salvatorem exaltavit dextera sua, ad damnam penitentiam Israel et remissionem peccatorum, et nos sumus testes orum verborum et Spiritus Sanctum quem dedit Deus obedientibus sidi, ec cum audissent dissecavantur et volevant interficere illus. Salmus. Benedicam Dominum in omni tempore, semper laus eius in ore meo, gustate et videte quoniam suavis est Dominus, beatus virquis sperat in eo, pultus autem Domini super facientes mala, ut perdete terra memoriam eorum, clamaverunt et Dominus exaudivit, et ex omnibus tribulationibus eorum, liberavit eos iuxta ex Dominus is qui contritos sunt corde, et confractus spiritus salvavit, multe tribulationes iustorum, et de omnibus is liberavit eos Dominus. Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. In illo tempore dixit Iesus Nicodemo: quid sursum venit, supra omnes est, quid est de terra est, et de terra loquitur, quid de cielo venit supra omnes est, et quod vidit et audivit hoc testatur, et testimonium eius nemo accipit, qui accipit eius testimonium signavit quia Deus verax est. Quem enim misit Deus, verba Dei loquitur, non enim ad mensurem dat spiritum, Pater diligit Filium et omnia dedit in manu eius. Qui credit in Filium habet vitam aeternam, qui autem incredulus est Filio, non videbit vitam, sed ira Dei manet super eum.